Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министре Лавров Сергейга, инарла-прокуроре Краснов Игоре дехар дина Пачхьалкхан Думан депутато Сарралиев Шамсаила нохчийн оппозицин политик Закаев Ахьмад Британега схьавеха аьлла. Ялх гӀаттамхо а вуьйш, тӀаьхьарчу леринчу операцех лаьцна цо дина къамелаш бахьана долуш ду и дехар Сарралиевс бахарехь. Сий долчарах сийлахь къонахий бу шуна тахана дӀакхелхинарш. Закаевс кадам бира байинчеран гергарчаьрга, уьш къоман турпалхой бу аьлла билгалдоккхуш. Карарчу хенахь Британехь вехаш ву террорхо Закаев Ахьмад. Цигахь политикан тховкӀело елла цунна. Цигара схьа дуьхьало йоцуш, дуьненан юкъара терроризм къобал а еш, схьавогӀуш ву иза. Цуьнца доьзна дехар до хьоьга, лараме Сергей Викторович, Британин протестан нота кхайкхор а, дуьненан юкъарчу бакъонца а, Оьрсийчоьнан низамашца а догӀуш, террорхочун Закаев Ахьмадан экстрадици яйта барамаш лелабахьара ахь, аьлча депутатан дешнаш далийна «Чечня сегодня» агенталло. ТӀеман буьйранча лаьттина Нохчийн Республика Ичкерин махкал арахьарчу Ӏедалан куьйгалхочо Закаев Ахьмада кест-кеста дӀахьедарш до Нохчийчуьрчу хьаькамашна дуьхьал. Масала, яхачу гурахь Ӏедалхошна критика йинчун таӀзарш деш видео гучуяьллачул тӀаьхьа Закаевна цхьаьнакхетар хилира ОБСЕ-н парламентан ассамблейн куьйгалхо йолчу Цедерфельд Маргаритица. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан цӀарца махкахь кхел йоцуш нах хӀаллакбар дийцаре дира цо цигахь. Хьалхо политикан Закаев Ахьмадан вен кхерам тесира Кадыров Рамзана. Нохчийчоьнан куьйгалхочун видео ю и къамел тӀехь долуш, цо пайда оьцучу Instagram агӀонехь.